Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Студентсенчен парне илекенсем пур-ха. Республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан пӗр шкулта 43 киревсӗр ӗҫ тупса палӑртнӑ. Елчӗк районӗнчи 98 ҫулти Екатерина Петрова 80 ҫул каяллахине паян та куҫҫуль витӗр аса илет. 45 градус сивӗре вӑл Сӑр хӳтӗлев чикки чавнӑ. Чӑваш тӗрриллӗ тутӑрсен кӗнеки пулӗ. Ҫакна Питӗрте вырнаҫнӑ Раҫҫей этнографи музейӗпе Чӑваш наци музейӗ килӗшӳ тунӑ чухне палӑртрӗҫ. Ӗҫлекен ҫыннӑн шалӑвӗ вӑхӑтлӑ та тивӗҫлӗ пулмалла. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне Чӑваш Енри 26 пӗрлешӗвӗн 1258 ҫын умӗнче 40 миллион тенкӗ ытла парӑм пуҫтарӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫламӗнчипе танлаштарсан ку 31% сахалтарах. Ҫак шуххисепе шалӑва вӑхӑтра тата туллин тӳленине тӗрӗслекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ӗҫ укҫине вӑхӑтра паманнипе республикӑри патшалӑх ӗҫ инспекцине 418 ҫӑхав ҫитернӗ. Иртнӗ ҫулта ҫак вӑхӑтра 650 ытла пулнӑ. Раҫҫей ӗҫ саккунне пӑснӑшӑн 108 ҫынна, 47 предприятие, 21 усламҫӑна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. 2 миллион ытла тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Икӗ ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма следстви уйрӑмне материалсем ярса панӑ. Инспекци ӗҫченӗсем графикпа килӗшӳллӗн предприяти ертӳҫисемпе тӗл пулаҫҫӗ. Парӑма татмаллине аса илтереҫҫӗ. Парӑмсӑр пӗрлешӳсен паха опычӗпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш бройлерӗ, сӑмахран, 36 ҫынна 1 миллион та 700 пин тенке яхӑн тӳлеймест. Парӑма татма предприяти пурлӑхне сутма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра хакне палӑртаҫҫӗ. Парӑма кӑҫал татӑпӑр, терӗ конкурс ертӳҫи Борис Литти. Тепӗр ҫивӗч ыйту строительство тытӑмӗнче ӗҫ параканпа килӗшӳ ҫирӗплетмесӗрех шалу илекенсен хисепне чакарасси. Ку тӗлӗшпе строительство министерствинче ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсене вӗсем тӑрӑ шыв ҫине кӑлараҫҫӗ. Ӗҫ сыхлавне пӑхӑнса ӗҫлеменнипе ҫынсем вилнӗ тӗслӗхсем те пур. Ун чухне ҫемьесем патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр юлаҫҫӗ. Олег Николаев ку тӗрӗсмарлӑха пӗтерме саккун пӑсакансене ҫирӗпрех явап тыттармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Республикӑри аслӑ шкулсенче коррупци тымар ярасран тӑтӑшах профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Апла пулин те йӗркене пӑснӑ пӑтӑрмахсем, студентсенчен парне ыйтса илнӗ тӗслӗхсем ҫук мар. Эппин, ҫамрӑксене саккуна пӑснин яваплӑхӗ ҫинчен ачаранах вӗрентмелле. Коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче киревсӗр тӗслӗхсене ҫине-ҫинех илсе кӑтартрӗҫ. Калӑпӑр, прокуратура тӗрӗслевӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх иртнӗ ҫул республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче 43 киревсӗр ӗҫ тупса палӑртнӑ. Тӗпрен илсен, сесси пынӑ тапхӑрта. Ҫакнашкал преступленисене асӑрхаттарас тӗлӗшпе Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлет. Паян асӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче 4000 ытла студент вӗренет, 300 ытла преподаватель вӑй хурать. Коррупци преступленийӗсенчен сыхланас тӗлӗшпе профилактика ӗҫӗсем тӗпре аграри университетӗнче. Студентсен право пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавра сӗтелсем, прокуратура ӗҫченӗсемпе тӗлпулусем, тӗрлӗ вӑйӑсемпе ыйтӑмсем, информаци сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен вара коррупцие хирӗҫ лекцисем те ирттерме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев киревсӗр пулӑмпа ҫыхланас мар тесен профилактика мероприятийӗсене шкул саккинченех яшсемпе хӗрсем валли ирттерме сӗнчӗ. Унсӑрӑн коррупци тымарне кӑклама йывӑр пулать терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей шайӗнче Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Чӑваш Енре Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне йӗркелӗпӗр. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе сасӑлав виҫӗ куна пырӗ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗ, 18-мӗшӗ тата 19-мӗшӗсенче. Кӑҫалхи суйлавӑн ытти хӑйне евӗрлӗхӗсемпе паян Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче паллаштарчӗҫ. Суйлава 28 территори тата 1108 тӑтӑш ӗҫлекен участок комиссийӗсем йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑхӑтлӑха 15 участок комиссийӗ хута каймалла. Вӗсенчен 13-шӗ медицина стационарӗнче, иккӗшӗ следстви усравӗнче, Ҫӗрпӳ районӗнче тата Шупашкарти Мускав районӗнче вырнаҫӗҫ. Эппин, суйлава сыватмӑшсенче сипленекенсем те, йӗплӗ пралук куҫне лекнисем те хутшӑнма пултарӗҫ. Анчах больницӑсен хисепӗ чакма та пултарать, пӗлтерет тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Хӗрлӗ зонӑра ковид-19-тан сипленекенсем суйлава хутшӑнаймӗҫ, палӑртрӗ вӑл. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулта та кӑшӑлвируспа чирлекенсем суйлава хутшӑнман. Тепӗр улшӑну Красноармейски тата Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсене пырса тивет. Ҫак икӗ районта кӑҫал ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Ҫак районсенчи муниципаллӑ район тетӗмӗрччӗ малтан, халь муниципаллӑ округ туса хураҫҫӗ. Ҫавна пула ҫӗнӗ суйлавсем иртеҫҫӗ. Кашни районта ҫӗнӗрен депутатсене суйлаҫҫӗ. Кӑҫалтан вара ҫав депутатсене суйласан пӗлтӗр суйланӑ. Ял тӑрӑх депутатсен сельский поселенисен полномочийӗсене пӗтеҫҫӗ. Ҫав районта вара депутат район собрани депутачӗсем кӑна пулаҫҫӗ. Йӗркелӗх шайне ӳстерме кашни суйлав участокӗнче видеосӑнав вырнаҫтарӗҫ. Сӑмахран, 400-шне кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерме республика хыснинчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Суйлав участокӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисем тӗп вырӑнта пулаҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫӗҫ, алӑсене дезинфекци шӗвекӗпе ҫӑвӗҫ. Суйлавҫӑсене уйрӑм калемпе, перчеткепе тата хӳтӗлев хатӗрӗпе тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов. Чир-чӗртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ҫакна аслӑ ӑрури ҫынсем те, ҫамрӑксем те ӑнланаҫҫӗ. Кунсеренех сыхлӑх эмеле ярас текенсен йышӗ ӳсет. Вӗсем валли республикӑра тивӗҫлӗ майсем йӗркелеҫҫӗ. Паянхи кун пӗр чӑрмавсӑр вакцинациленме пулать. Шупашкарти иккӗмӗш сыватмӑшра кулленех вакцина тӑвас текенсене йышӑнаҫҫӗ. Сыхлӑх эмелӗ ярас текен кашни ҫынах малтан терапевт патӗнче тӗрӗсленет, сӗнӳ-канаш тата ирӗк илет. Прививка тӑвас текенсем сыватмӑшсен регистратури урлӑ, пӗрлехи пулӑшу порталӗ урлӑ та ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Василий Моисеев хӑрушӑ чир пирки чылай вуланӑ, тӗпченӗ. Сыхлӑх эмелне тӑвас умӗн те чылай хыпарпа паллашнӑ вӑл. Чирлес килмест, канма каяс теп. Ҫавӑнпа унта темле штамсемпе ерес килмест. Хамӑн чирлес килмест и ҫемьене чирлеттерес килмест. Мӗнле майпа ҫырӑннӑ эсир вакцинаци? Ҫырӑнман. Килтӗм те регистратурӑра каларӗҫ вакцинироваться том пулать тесе. Липатовсен ҫемйи те хӑйсене чир-чӗртен сыхлас тӗллевлӗ. Пурӑнас килет теҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр йывӑр чирпе аптраса кӗрӗшнӗ хыҫҫӑн вакцинаци тӑвас ыйту вӗсене иккӗлентермен. Вырӑнта сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтернисӗр пуҫне сыватмӑшра предприятисене е вырӑна тухса ҫӳрекен икӗ мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Пирӗн медицина организацинче прививка пуҫланнӑранпа 6000 ҫын яхӑн прививка турӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫынсем ӑнланаҫҫӗ, коронавируспа чирленӗ пулсассӑн та вирус ҫӗнӗрен ылмашӑнса урӑхланса килет. Ҫавӑнпа та прививка тумасӑр хамӑра хамӑр ҫӑлма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн прививка кабинечӗсем кунӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Кам вакцина тӑвас килет, пурне те йышӑнатпӑр. Кашни ҫынна вакцинаци туни ҫинчен электронлӑ паспорт параҫҫӗ. Вӑл патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗн сайтӗнче вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен онлайн-кассӑпа ӗҫлекен уйрӑм усламҫӑсен саккунри ҫӗнӗлӗхсемпе улшӑнусене шута илмелле. Социаллӑ пособисене те урӑхларах йӗркепе парӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтри ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Иккӗмӗш ҫур ҫулта саккунра нумай ҫӗнӗлӗх пулать. Усламҫӑсене пырса тивекеннисем те пур. Енчен те вӗсем ҫынсене тара тытса ӗҫлеттермеҫҫӗ пулсан, халиччен онлайн-кассӑпа усӑ курмасан та юранӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара ҫак ҫӑмӑллӑх вӗҫленет. Предпринимательсен онлайн-кассӑпа усӑ курмаллах. Пурин те мар. Хӑш-пӗр ӗҫ-хӗл ҫине налук хурассипе патентлӑ системӑпа усӑ куракансем, хӑйсене хӑйсем ӗҫлекенсем, документпа ҫеҫ укҫа куҫаракансем тата май ҫук вырӑнтан е аякран расчетсем тӑвакан усламҫӑсем хӑйсем суйласа илеҫҫӗ. Е ҫӗнӗлӗхе йышӑнаҫҫӗ, е малтанхи пекех ӗҫлеҫҫӗ. Инҫе ҫула тухакансем тӗлӗшпе те улшӑну пур. Пуйӑспа ҫул ҫӳреве каякан ҫемьесем сахалтарах тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх тарифӗпе кирек хӑш енне те инҫе ҫула каякан пур категориллӗ пуйӑсра купеллӗ вагонсем ҫине билет илсен усӑ курма пулать. Скидкӑллӑ билет пӗр е 18 ҫул тултарман темиҫе ачаллӑ ҫемьесене параҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ тарифа ятарлӑ формулӑпа шутлаҫҫӗ. Ку программӑпа уйрӑм ҫулҫӳреве тухсан та, турсем йӗркелесен те усӑ курма пулать. Социаллӑ пособисем илекенсен хӑйсен уйрӑмлӑхӗсем. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пулӑшу укҫине Мир карта ҫине куҫарма пуҫлаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен социаллӑ пулӑшу илекенсен банкра Мир картти ҫине ҫыхӑннӑ счет уҫмалла е халӗ усӑ куракан банк счечӗ ҫине Мир картти ҫыхӑнтармалла. Кунта ҫакна та шута илмелле. Банксем хӑйсем социаллӑ страховани фондне нимӗнле сведенисем те памаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Мир карттӑна илсен ҫыннӑн хӑйӗн унта ҫӗнӗ реквизитсене пӗлтермелле. Тепӗр самант. Банк картти ҫине пулӑшу укҫине куҫарма хирӗҫлеме ирӗк пур. Ун пек чухне вара пенсие Раҫҫей почти урлӑ параҫҫӗ е банках картти ҫине мар, вклад ҫине куҫараяҫҫӗ. Республикӑри ялсенче ӗне тытакансене пулӑшас тӗллевпе пӗлтӗр Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ субсидисем пама йышӑннӑччӗ. Ҫынсем патшалӑх паракан субсидие кӑҫал та илӗҫ. Пӗр ӗнешӗн 2400, иккӗшӗшӗн 3400, виҫӗ е ытларах пуҫшӑн 4400 тенкӗ. Халь пушатап та-ха ӗнтӗ. О, 20 литр. О, те спасибо, спасибо сире те. Эп те ҫывӑрса выртап, эсӗр ӗҫлеттӗр те. Ох. Лайӑх ҫуллахи вӑхӑтра, хӗлле чуть выртар. Калинка, Малина, Мая, Зойка. Кашни ӗнене ятран чӗнет. Элӗк районӗнчи Чулкаҫра пурӑнакан Алексей Ильин. Вӑл ҫемйипе пӗрле 10 ҫул каялла патшалӑх 100 пайӗсене уйӑрса парсан ӗнесем усрама пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем 15 ӗне, 5 вӑкӑр, 15 пӑру, 30 сурӑх. Аха, субсидисем ӗнтӗ пӗлтӗр илтӗмӗр эпир, самаях. Ӗнтӗ вӑл пирӗн пуҫӗсем нумай пирки, 40 пин ытла пачӗҫ. Кӑҫал халь 48 пине майлӑ терӗ мала, ҫантала. Вот вӗсем кӗт пӗртик ӗнтӗ, пӗртик чикӗ пур. Вӑл ҫавах ӗнтӗ халь, ну, пире хӗл каҫма эпир илетпӗр ӗнтӗ тыр-пулӑ 80 пинлӗх илмелле пирӗн. Где-то 10 тонна ытла. Ҫаксене пӑхма Пӗлтӗр халь эпир вот 10 тонна тырӑ илтӗмӗр. Сенажный пленка, стреч пленка илтӗмӗр ӗнтӗ, вӑл тоже хаклӑ тесе. 60 пине кайса ларчӗ вӑл ҫав. 200 рулон тума 60 пине кайса ларчӗ чисти. Вот ҫанта ҫав укҫасене ҫанта яркаларӑмӑр та. Москвана кайса ӗнсе ҫурӑм шӑмми авни мар. Ӗнесем валли ҫуллахи лагерь тунӑ. Ҫавӑнпа кунтах вӗсене сӑваҫҫӗ, уйӑхсерен 3-4 тонна сӗт сутаҫҫӗ. Халӗ пӗр литршӑн 20 тенкӗ параҫҫӗ. Выльӑх апатне те самай хатӗрлемелле. Техникӑсӑр ку ӗҫе пурнӑҫлама йывӑр. Ҫӗрӗ пӗр 30 гектара яхӑнах ҫавӑнтан хатӗрлетпӗр те утӑсем. Пӗлтӗр сенажный пленкӑсем паҫӑркаса сенаж пек туса пӑхрӑмӑр. 200 рулон майлӑ ӗнтӗ. Атта хӗл каҫма 500-600 рулон хатӗрлес пет хамӑр валли ӗнтӗ. Вот. Пӗлтӗр халь ытлашшипах хатӗрленипе ман чисто сенаж 200 рулон хатӗрлерӗмӗр те. И тип утӑ 800 рулон майлӑ пулчӗ. Ачисем те ашшӗне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Асли, халӗ вӑл хӗсметре, ҫулталӑкне 16 тонна сӗт паракан ӗне ӑрачӗн вӑрлӑхӗсене туянса чуптарать. Ветеринар пулса выльӑха тӗрлӗ чир-чӗртен сиплет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Питӗрте вырнаҫнӑ Раҫҫей этнографи музейӗпе Чӑваш наци музейӗ чылай ҫул килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Малашне ку ҫыхӑнусем тата та тачӑрах пулӗҫ. Ҫакна тума икӗ енлӗ килӗшӳ пулӑшӗ. Питӗрте вырнаҫнӑ Раҫҫей этнографи музейӗнче чӑваш халӑхӗн культурине, ун кун-ҫулне сӑнлакан 5000 яхӑн экспонат упранать. Икӗ ен малашне пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Тимлӗх уйӑрмалли тӗп ен – тавра пӗлӳ, истори, этнографи енӗпе паха та тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлесси. Питӗрти этнографи музейӗ методика центрӗ пулнӑ май малашне наци музейӗнче тӑрӑшакансем унта иртекен вӗрентӳ программисене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Тепӗр енчен, пирӗн пата этнографи музей ӗҫченӗсем пирӗн пата килсе пирӗн музейра ӗҫлекенсене вӗрентме пултараҫҫӗ. Тепӗр енӗ ӗнтӗ вӑл ку туризм енӗпе ӗҫлесси, пӗр енчен ачасемпе, сӑмахран, пирӗн ачасене кунта илсе килме пулать, Питӗр школьникӗсене пирӗн пата илсе килме пулать. Ку вӑл «Живые уроки» федераллӑ программа енӗпе ӗҫлеме пултаратпӑр эпир. Ку енӗпе этнографи музей ӗҫченӗсем пире калаҫ, сирӗнтен те вӗренме пулать теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех икӗ ен пӗрлехи каталог кӑларма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑн малтанах чӑваш тӗрриллӗ тутӑрсем пулӗҫ унта. Сӑмах май, этнографи музейӗнче ҫеҫ чӑвашсен 200 яхӑн тутӑрӗ упранать. Ку музейра пур тӗрлӗ экспонатсем, ун пек экспонатсем пирӗн Чӑваш наци музейӗнче те ҫук темелле. Мӗншӗн тесен вӗсем пирӗнрен маларах пуҫтарма пуҫланӑ ҫав экспонатсене. Паллах, там та питӗ уникальный тӗрӗсем пур, уникальный тумсем пур. Пирӗншӗн вӑл питӗ паха. Икӗ енлӗ килӗшӳпе ҫыхӑннӑ пӗрлехи ӗҫе пуҫласа кӗркунне Чӑваш Енре ирттерме палӑртнӑ. Хӑнасем чӳк уйӑхӗнче Чӑваш тӗррин кунне ирттерме пирӗн республикӑна килсе ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Павел Ритков. Хӗллехи кермен, мрамор керменӗ, ҫуллахи сад карти. Питӗрти тӗнчипе паллӑ архитектура палӑкӗсем пирӗн ентешӗн сумлӑ ячӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫак илемӗн авторӗ Петр Егоров архитектор. Питӗрти Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ ҫуртне те вӑлах калӑпланӑ. Совет саманинче чиркӗве тӗпӗ-йӗрпе аркатнӑ пулин те, паянхи кун вӑл Турра ӗненекенсене ҫӗнӗрен хӑпартнӑ ҫуртра йышӑнать. Ҫак кунсенче чиркӗве кӗлтуса тасатса сӑвапларӗҫ. Петр Егоров архитектор ячӗ те вӑл калӑпланӑ ӗҫсем пекех сумлӑ. Унӑн проекчӗпе ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ Питӗр хулине илем кӳрет, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Турра ӗненекенсен, курма килекенсен чунне лӑпланма пулӑшать вӑл. Чылай ҫыншӑн асӑннӑ чиркӳ Турӑран пулӑшу ыйтмалли сӑваплӑ вырӑн пулса тӑрать. Питӗрте пурӑнакан чӑвашсемшӗн вара вӑл ентешӗмӗрпе мухтанмалли ҫурт та. Вӑл храм пирӗншӗн питӗ сумлӑ, хӑватлӑ вырӑн. Эпир унта ҫӳрепӗр. Пирӗн ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Арсеньевич Золотов каласа хӑварчӗ. Ҫакӑнта чӑвашсемшӗн вӑл пултӑр сумлӑ вырӑн. Ҫуралать чӑваш, кунта килмелле. Авланать или качча каять ҫакӑнта туйне тӑнӑ хыҫҫӑн венчетлӗ тӑвас пать. Урӑх ҫӗршыва, урӑх пурнӑҫа каять. Ҫакӑнтан каймалла пултӑр тесе вӑл пире каласа хӑварчӗ. Халь эпир кунта ҫӳрепӗр, хавхаланатпӑр. Чӑнах та вӑл пирӗншӗн питӗ чаплӑ, сумлӑ вырӑн. Петр Егоров Етӗрне тӑрӑхӗнче 1731 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл ача чухнех тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Каярах вара Дадиани ӗмпӳ ҫемйинче ӳсет. Паянхи кун архитекторӑн ячӗ сумлӑ ӗҫсенче упранса юлнӑ. Ку чиркӗве 222 ҫул каяллах уҫса сӑвапланӑ пулнӑ. Пӗр ӗмӗре яхӑн ӗҫлемен хыҫҫӑн ӑна ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Ҫак пысӑк ӗҫе тума вырӑнти меценатсем, хастар чӑвашсем нимене пухӑннӑ пек пӗрле кар тӑрса ӗҫленӗ. Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӗвӗн пӗр чанне паллӑ архитектор ятне панӑ. Егоров чанӗ е чӑвашсен чанӗ теҫҫӗ ӑна чиркӗве килекенсем. Чансен янравӗ кулленех кунта килен-каяна сӑваплӑ вӑй, ҫураҫулӑх парнелет, палӑртаҫҫӗ кӗл тума килекенсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Иретков. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче кашниех ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Юнлӑ вӑрҫӑ хирӗнче тӑшмана хирӗҫ тухакансем ҫеҫ мар, тылра тӑрӑшакансем те. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансем шартлама сивре сывлӑхне шеллемесӗр ырми-канми, выҫӑллӑ-тутӑллӑ ӗҫленӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Екатерина Петрова ҫак кунсене паян та аван астӑвать. Екатерина Ивановна Сӑр тӑрӑхне кайнӑ чухне 18 ҫулхи черчен пике пулнӑ. Ӗҫлеме кайма хут килсен хӑйӗн тантӑшӗсемпе пӗрле ҫула тухнӑ. Паянхи кун Екатерина Ивановна 98 ҫула ҫитнӗ пулин те ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмпа палӑрса тӑрать. Вӑрҫӑ кунӗсене вара куҫҫуль витӗр аса илсе каласа парать вӑл. Ун чуне сивӗ, сивӗ алӑри кӗреҫесем тухса ӳкесшӗннипе мӗнле нушаланнӑ эпир. Калама та ҫук куҫҫулӗ тухать. Тек ан пултӑр ун пекки. Ҫеҫ курас марччӗ. Мӗнле нуша курни эпир. Выҫӑ, выҫӑ вит ҫӑкӑр ҫук. Калама та ҫук, чун хурланать. Йӗпеннӗ тумтире типӗтме те май пулман, тет ватӑ. Пӗтӗм йывӑрлӑхӗ ачасемпе хӗрарӑмсем ҫине тиеннӗ вӑл вӑхӑтра. 45 градус таран сивӗре те ӗҫ чарӑнман. Окоп чавнисӗр пуҫне ытти ӗҫре те тӑрӑшма ӗлкӗрнӗ ветеран. Вӑрман касма та кайнӑ. Ҫак асаилӳсене час-часах ачисене те каласа парать вӑл. Сӑмах май, мӑшӑрӗпе вӗсем пилӗк ывӑлпа икӗ хӗре кун ҫути парнеленӗ. Кунӗпе чаваттӑмӑрччӗ тет, 45-шер, паян 48 градус сивӗ тесе калатчӗ тет. Лумсемпе, кӗреҫе темскер катаканнисемпе ӗнтӗ унта каласа панӑ тӑрӑх. Чӗрет-чӗрет те ҫухалса каять. Татах вара тӑм илсе каятчӗ тет урисене ҫӑпатасемпе, тӑласемпе йӗпсепетчӗ тет. Эпир те вилетпӗр тесе шутланӑ тет. Шутламан та ҫак ҫула ҫитиччен пурӑнап тесе тет. Тем каласа парать. Унтан Сура шыв хӗррине Ылматан икшерӗн анаттӑмӑр тет, метр ҫурӑ тарӑнӑш тет, окоп чавмалли ӗнтӗ, тӑршшӗпе тет. Кунне тӑватӑ хӗрарӑм тӑватшар метр парать тет. Паянхи кун ветеран сывлӑхӗ самаях хавшанӑ пулин те вӑл пуҫа усмасть. Ачисемпе мӑнукӗсем пурӑнма хавхалантараҫҫӗ, тет вӑл. Ман пек ваттисем пурӑнӑр, сире Турӑ сывлӑх парса тӑтӑр. Пехиллесе кала пурсӑра та пӗр сӑмах лайӑх пурӑнӑр, вӑрӑм ӗмӗрлӗ килӗштерсе пурӑнӑр. Тек вӑрҫӑ ан пултӑр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Вӗсен аллинче йывӑҫ пӗрене кӗске вӑхӑтра тӗрлӗрен кӳлепе пулса тӑрать. Йывӑҫран илемлӗ эрешпе хӑйне евӗрлӗ хатӗрсем касса кӑларакансем кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ӑмӑртрӗҫ. Фестивале йӗркелекенӗ Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Кӑҫал конкурс Мечта санаторинче иртрӗ. Йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепесем касса кӑларас енӗпе Алексей Казаков вунпиллӗкмӗш ҫул ӗҫлет. Ҫулла пӗренерен пулсан, хӗлле вара юртан-пӑртан скульптурӑсем ӑсталама кӑмӑллать вӑл. Пултарулӑх конкурсӗсемпе фестивальсене те тӑтӑшах хутшӑнать. Иртнӗ фестивальте йывӑҫ тигрпа паллаштарнӑ пулсан, хальхинче Машӑпа упа юмахри сӑнара куҫ умӗнчех ӑсталарӗ Алексей. Эпӗ пӗчӗккӗ чухнех ҫам пек юмах пурччӗ, Машӑпа виҫӗ упа. Упа ашшӗ, упа амӑшӗ и упа ҫури. Паллах та, кунта упа ҫури, наверное, вӑл Машӑран пысӑкрах. Ҫавӑнпа вӑл. Ӗлӗкхи юмахран тесе калатпӑр, а Машинкине эпӗ хальхи ҫӗнӗ мультфильмсенчен ӑсталама шут тытрӑм. Ҫак конкурссене хутшӑнни вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен тӗрлӗ регионсенчен, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен скульпторсем килеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗсемпе пирӗнпе пире пулӑшаҫҫӗ, эпир вӗсене хамӑр меслетсене кӑтартатпӑр. Чебурашкӑпа Гена крокодил, вутӑш хӗрӗ, ашак, аист тата ытти те. Кашни кӳлепенех аслисем те, ачасем те пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Тольяттирен килсе ҫитнӗ Павел Пупышев малтанах Винни-Пух ӑсталама шутланӑ. Анчах та «Стражи галактики» фильмри Грут сӑнарӗ пулса тухнӑ. Ҫак фестиваль пирӗн санатори ҫӗрӗ ҫинче иккӗмӗш хут иртет ӗнтӗ. Эпир ӑна кашни ҫулах савӑнсах кӗтсе илетпӗр, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек илемлӗ сӑнарсем пирӗн территори ҫинчех, территорийӗнчех юлаҫҫӗ. Эпир вӗсене кӗске вӑхӑтрах хӑйсен вырӑнӗсене вырнаҫтарса лартӑпӑр. Самантпа усӑ курса пурне те пирӗн санаторине ҫак ӗҫсене курма, вӗсемпе киленме чӗнесшӗн. Тата унсӑр пуҫсӑр пирӗн санаторинче канма та, сывлӑха тӗрлӗ майсемпе ҫирӗплетме те май пур. Ҫапла фестивале хутшӑнакансемпе санаторие килекенсем ҫут ҫанталӑк илемӗпе ҫын ӑсталӑхӗ илем ҫуратнине палӑртаҫҫӗ. Мечта санаторире вырнаҫнӑ кӳлепесене сӑнанӑ май вара самантлӑха юмах тӗнчине лекнӗнех туйӑнать теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.